Horas madihita saluhna akadamang dainang do sude aka nani haholongan di bagasan warni Tuhata Yesus Kristus au Pastor Markus Manurung OFM Cup totong doro mangibati hita patol hason pangatusion taringo takapajahaon buku nabadia di hari Minggu nasomal na paduahon tahun C pajahau parjolo sian panurirang Yesaya bidu 62 ayat 11 15 pajahau paduaon surat perjolo Apostel Paulus tuhuria Korin bidu 12 ayat 4 11 barita nauli Yohanes bidu 2 ayat 1 11 ahado ipolana pajahau perjolo naniene siap buku panurirang Yesaya patakason songo dia debata patuduhon hamuliaona tu bangso Israel ai orwanna do dietong debata bangso natarpiditi nunga disesa debata hasalani bangso Israel dung mulak siap tanah habuangan Babilonia jala makirim do debata tu bangso Israel asa totong diotong nasida debata di bagasan pernguluanna pajahau paduahon sian surat Apostel Paulus tu halak Korin patotahon ragam nayat tong pasu-pasu na dipasah Kristus tu huriai masada tadda ni holongna na tung masay bagas songot tadda na orwana huriai alani dihirim debatado asa totong diotong huria debata di bagasan ngoluna Kristus do napagok saluhut na hurang di ngulu ni huriai ton dihasadaw na totong di lehon tu saluhu jolma barita nauli di minggu nasomal na paduahon tahun C on patotahon rekok nai mangotong Yesus di bagasan ngulu tung masay takas do di pabotohon di bagasan barita nauli songon pakorhon ni Yesus narotu pesta pamas-masuod di hutakana adong pesta pamas-masuod di kana diotong namar pestai do Yesus tu pestai di barita nauli di dok Yesus do akasisiana di pio do tu pesta pamas-masuon di hutakana dang dihalupahon nasida Yesusi Yesus di pio tu pestai alana tung masay rekok do Yesus di namar pestai Yesus ro jala adup di pesta pamas-masuon di kana dipagok Yesus do jowi Yesus ro tu pesta pamas-masuon rap do inana imasi Maria alani tung masay gudang do pakorhon ni haroroni Yesus do si Maria di pesta pamas-masuon tung masay las si tutu do rohana sida namar pestai tung soheado masa de tonga-tongani halak Yahudi adop na pinilit ni debata doho inani Yesus di sada-sada pesta ai diai si Maria do aka hamaolon na adiadopi namar pestai ayadong do hamaolon na niadopan ni namar pestai ujui ima hurangan anggur di parpestaan masada hailau bolon di halak Yahudi na boy mabay golap buhini namar pesta alana molo adong pesta ni halak Yahudi ikon adong do anggur hamaolo bolon na niadopan ni namar pestai boy diurupi Yesus marhite pangurupion ni inatta Maria tarlumubi Yesus gabe boy dipagok pestai marhite na paradehon anggur dipagok Yesus do aha na humurang di parpestani marhite-hite na mabain muba ay gabe anggur songo sahalak na marhapor siyaon sudedo hita hiya pamasahon aka ulaon manang horja hanguluan jok do hita mangadopi aka hamaulon si patasilap gale dan margogo hita mangadopi namasay molo so mardonga Yesus do hita dan tolak ta mangadopi saluhut namasay alani ikot totong do tapio Yesus di bagasan ngolutta ikot totong do taotong Yesus di bagasan perdalanatta molo songoni
margogo mahita mengadopi akahamaolon na masa di bilu-bilu di parnguluata sipata dan tatagam sa di hari akahamaolon ro tu parnguluata sipata saya dong do naro nasobui tadopi di portidion jal hamaolon na tum masay belga ima hurang anggur saya dong do tekina rumah tangga punguan nang dirita sadiri lunggu hurangan anggur habis gogo maheu melek golak dang adong goleta habis gogo ni perdagingon ala ni tung masay rekot tiado totong hita majo Jesus di bagasan parnguluata manggokon mamio ibana di saluhut pangalakata tung masay rekot tiado di bona ni perdalanan ni ngoluta saat ujungna totong tajo Tuhani lahu madungani hita pesta perdongan sarepeon di hutakana ima pesta napatuduhon rekok nayat tong Yesus madongani hita di saluhut pangalakata sayang giama totong tajo Tuhani mardongan perdalanan ni saluhut ngoluta molosongoni saluhut akahamaolon boy tadopi jala Tuhan boy pagok akan hurang di ngoluta Tuhan ma nama maso-maso amin.